Bon, bien, Benoît, le voyage du moulin Walmart Saint-Eustache. Je suis présentement au Hoover Dam. Je vais aller marcher sur le barrage bientôt. Je suis arrêté ici à un monument dédié aux personnes qui ont travaillé ici. Puis on dit que si on frotte les orteils ici, ça porte la chance. Un peu comme les testicules du taureau de Wall Street à New York. Donc je vais avoir beaucoup de chance. Voilà.